Praise the Lord. Sureti keda meda tacake tiko vua na Kalou. Solia tiko vua na Kalou na aua vinaka. Haleluya. Tamai keimami na neimami Kalou. Kalou na Yalo Tabu. Dau ni veivakacegui na neimami qasenivuli. Dau ni veituberi. Kalou kaukauwa. Keimami sa mai kidavaki kemuni tiko ena yakavi bogi edaidai. Vinaka vakalevu nomuni sa tiko rawa vata kei keimami. Keimami sa mai solia taucoko na sota oqo. Na neimami bula, na yalo i keimami vei kemuni. Semata tiko vata kei kemuni Turaga. Ni rawa ni keimami na rai tiko na vakayalo, lako vakayalo. Keimami na qaravi kemuni tiko ga vakayalo na veigauna kece sara. Me vakarokorokotaki duadua ga kina na yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito. Oh, hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nomuni rokovi na neimami Kalou. Tamai keimami na neimami Kalou, Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula. Keimami tacake vei kemuni ena bogi edaidai ena yalo vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu na nomuni veivagalalataki. Vinaka vakalevu na nomuni sala vata voli keimami mai na siga edaidai. Ni keimami donumaka tale e dua na gauna vinaka. Gauna keimami dau mai veiwasei kina na rarama ni nomuni vosa kei na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka saka vakalevu na nodra bula na luvemuni era sema tiko mai ena aua vinaka oqo. Sa vakatabui kina na sota oqo ena yaca ni Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na daliga vakadua era rogoca na nomuni vosa. Yalo vakadua na ciqoma me ra na vakila na nomuni veivakalougatataki, na vakacegu ni kauta mai. Sotavi kina neimami gagadre ena siga vinaka nikua. Sa soli kina vakadua vei kemuni. Sota oqo me na vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Sega ni guilecava na Kalou na nodra bula era sotava tu na dredre ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vakila tu na yaluma, na dredre, na nuiqawaqawa. Vuqa era voleka tu ni ra yacova na veivakarusai ni veika dredre era lako curuma. E nuiqawaqawa vakalevu na yalodra na Kalou. Keimami nanumi ira vakalevu ena aua oqo Turaga. Keimami gadreva na Kalou na uciwai drodro tiko ena bogi vinaka nikua ni na vakadrodroi tiko yani. Me ra rawa ni rogoca tale ga na domomuni, me ra rawa ni vakilai kemuni. Me ra rawa ni vakadinadinataka tiko na gauna, so na vuqa na gaunisala o ni rawa ni vakarautaka vei ira. Me ra na raica rawa kina na nodra iVakabula. Me ra na mositi kemuni ka vakarokorokotaki kemuni. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo sa soli vakadua vei kemuni. Semata dua tu na yalo i keimami na Kalou ena siga vinaka nikua me rawa ni keimami na rogoca rawa na domomuni. Keimami rawa ni vakila rawa na veika ko ni gadreva vei keimami ena siga edaidai. Rawa ni keimami na donu tiko kina na ilakolako ni nomuni serau. Vakacaucautaki tiko ga na yacamuni ena veika taucoko keimami na vakayacora ena iotioti ni gauna oqo. Soli kina vakadua vei kemuni na aua oqo. Vakarokorokotaki tiko na yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito, na rarama ni nomuni vosa. Keimami qai cuva vata, masuta tiko na yacamuni Jisu na neimami Turaga, na iVakabula dina duadua. O riaba kuyala vosataria ravarano. O vinaka vakalevu na neimami Kalou, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya. O, haleluya. Vinaka vakalevu sara. Au marautaka tiko na nomuni bula. Au vakavinavinaka ni oni sema tiko mai na bogi nikua. Au marautaka tiko na nona veivagalalataki, galala tiko nomuni bula. Da vakila vata tiko na veimaroroi kei na nona veitokotaki na Kalou. Sega ni macala ka na noda tu mai sota tiko na bogi edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni nanamaki. Vinaka vakalevu na yalo e gadreva tiko na Kalou. Karabatataka tiko na Kalou. Karabatataka tiko na nona vosa ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni rawa ni soli tale tiko na galala na bogi nikua meda mai sota tiko. Sa da vakadinadinataka vata tiko ga na nona loloma vei keda. Kaya tiko na nona vosa, sa sega na kaukauwa se na qaqa ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova levu ka. Au sa vakavinavinaka vakalevu, kidavaki kemuni. Kidavaki vei kemuni na wekaqu. Au vakavinavinakataka tiko na nomuni veimasulaki. Vakavinavinakataka na nomuni veivakabauti. Vakavinavinakataka tiko na nomuni veitokoni tiko ena vuku ni kena vakayacori tiko na loma ni Kalou, meda rawata na vision, na bula ni yalo savasava eda sa kacivi vata tiko kina ena loloko. Vakavinavinakataka tiko na nomuni bula, vakavinavinakataka tiko na nomuni veimasulaki. Sa kidavaki kemudou na wekaqu mai na Vualiku, talatala qase na Vualiku, nomuni mataivalu, radini matavuvale yadudua, ira na nomuni dui solisoli, na vanua ni veiqaravi, veibese yadudua mai Vanua Levu. Sa masulaka tiko me dua na gauna vinaka, yaco na gauna da na lai sota kina na bula vinaka, da na raica vata na yaga kei na talei ni veika mai vakayacora tiko na Kalou na keda maliwa, meda mai vakavinakataka cake na noda matavuvale. Set your house in order. Da vinaka tiko na gaunisala oqo e vinakata na Kalou, da veivolekati kina vakamatavuvale. Da raica rawa kina na yaga ni noda qaravi Kalou, da na vakila sara na noda dui matavuvale. Siga vinaka nikua, sa noqu masu me kalougata na cakacaka mai Vanua Levu. Kalougata na veiqaravi. Ra bula, bula vinaka na qele sipi. Ra tuberi tiko na qele sipi me ra dua na sipi, qele sipi bulabula. Era marautaka tiko na veika e yaco tiko e yasadra. Era rawa ni tu duadua ena gauna ni dredre. Na veika au gadreva tu vei keda. Vosa kina vei na Kalou na imatai ni gauna. Vakavulici ira me ra rawa ni tu duadua. Kau vakavinavinaka kina da rawa ni tu duadua ni tu vata kei keda o Jisu. Kau vakavinavinaka kina vakalevu ni da mai veikidavaki tiko na rarama. Nona veivakarautaki tu na Gone Turaga o Jisu. Vinaka toka me Tui me Turaga na noda bula na siga nikua. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomudou na wekaqu mai na Sauca. Talatala qase na Sauca, talatala qase na Veisiko, nomudrau dui matavuvale. Soqosoqo lotu na Sauca. Veibese yadudua, vei preaching point. Ira na qele sipi na Sauca, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na tokona tiko na cakacaka, vinaka vakalevu na mosita tiko na cakacaka. Vinaka vakalevu na nodra qaravi tiko na qele sipi. Vinaka vakalevu na kena kauwaitaki tiko na bula ni yalo savasava da sa kacivi vata tiko kina na siga nikua. Noqu masu me na kalougata tiko na cakacaka na Sauca. Sa mai yacova tiko, sa voli ni cava tiko na ikava ni vula, vula Epereli. Da vakabauta tiko ni gauna vinaka sa tu tale e matada meda na nanamaki tale tiko kina. Ni veigauna eso sa tu e matada meda na veiqaravi kina noda Kalou ni da waraka tiko na nona lesu mai. Haleluya. Sasavara, vinaka vakalevu sara. Kidavaki tu na vuvu ni qase levu, nomuni matavuvale. Radini matavuvale, na isolisoli, vinaka vakalevu na veimasulaki, vinaka vakalevu na veitokoni tiko. Vinaka vakalevu na mosita tiko na cakacaka. Sa ni da veirogoci domo tiko na bogi vinaka nikua. Vakavinavinakataki vakalevu na kauwai tiko. Kena kauwaitaki tiko na kaci, na sa kacivi keda vata tiko na Kalou ni tiko ni gauna oqo. Talatala qase mai Nalawa, nomuni mataivalu, ira na isoqosoqo lotu mai Nalawa. Talatala qase o Repi, ina wasewase o Repi, Tavua, Ba, Lautoka. Sa kidavaki keda tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na veitokoni. Vinaka vakalevu na yalo ni qaravi itavi. Dou sa calata tiko na cakacaka. Dou volekati au tiko ena siga vinaka nikua. Vakavinavinakataki tale ga na bula na Vunivola Levu. Talatala qase e tiko mai Lautoka, talatala Meki Doganivalu. Vinaka vakalevu sara na veimasulaki, vinaka vakalevu nomuni qaqa ni masu. Rawa ni da mai sota tiko kina ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tale ga mai valagi. Baleta ni dau sega ni calata tiko o ratou na wekaqu mai Okaladi, mai Niusiladi, mai vanua eso mai na veiyasai vuravura, dou sa kidavaki keda tiko na vakavinavinakataki tiko na kena maroroi tiko, na kena taleitaki tiko mai na kena dau rogoci, dau veiwaseitaka tiko na nona vosa. Ena siga vinaka nikua dou sa kidavaki tiko, sa sureta tiko na vakacegu, na kaukauwa, sureta tiko na breakthrough, se vei na vanua dou tiko kina dou na vakila tiko na veitautaki ni leqa kaukauwa ni Kalou. Ena siga vinaka nikua nomudou dui matavuvale ratou na vakila. Viti, vanua dou tiko kina, drodrovi ira tiko na kalougata ni sota vinaka oqo. Vakavinavinaka tale ga eratou vakarorogo tale tiko ga mai Marshall Island. Tamai Wena, Qase Freddy, Brother Vilkesa, vinaka vakalevu sara na noda veitokoni, na masu, masu. Uasivi na Kalou na kena laveti tiko na Kalou ena vanua dau tiko kina. Sa mai marau, sa da mai marautaka tiko na veika levu sa vakarautaka tiko na keda maliwa na Kalou. Marautaka tale tiko na bula ni nanamaki, sa da nanamaki tiko ena lesu tale mai na Turaga. Da vakayacora tiko na itavi. Da sereki keda vakavinaka. Da vakavinavinakataki koya tiko ena iotioti ni gauna oqo. Sota oqo na kalougata ni sota oqo me na nomudou mai Marshall Island. Sega ni guilecavi na bula ni sea, Radini. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na masu. Vinaka vakalevu na veivakabauti. Vinaka vakalevu na kena dau tokoni tiko mai na cakacaka. Noqu masu me na kalougata na veiqaravi, kalougata nomudrau bula vakamatavuvale, na itavi drau qarava. Na raica tiko na veitotaki ni liga kaukauwa ni Kalou ena nomudrau bula, nomudrau cakacaka. Na vanua drau tiko kina, era vakila rau tiko vakavoliti kemudrau. Kaukauwa, talei kei na vinaka ni noda Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi, e vakarorogo tale mai Brother Noke. Sega ni guilecavi iko vakadua na Brother Noke. Vica na macawa oqo e na yaloqu e mositi tiko na nomuni bula. Masulaki kemuni tiko yani. Au vakabauta ni vakila tiko na siga vinaka nikua. Sa kidavaki iko ke vakarorogo tiko mai Amerika se na vanua cava tiko kina na siga vinaka nikua. Au masu me na vakalougatataki kemuni na Kalou ena bogi vinaka nikua. Qase mai Northern Ireland, Nau, ia na isolisoli, vinaka vakalevu sara na veimasulaki, vinaka vakalevu na veitokoni, vinaka vakalevu na maroroi tiko na kaci cecere tou sa kacivi kina. Na ilawalawa ni bula ni yalo savasava sa kacivi vata tiko kina e iotioti ni gauna oqo. Noqu masu me ra na toso vinaka na cakacaka, toso vinaka na vuli na gone, na raica tiko na veivakalougatataki. Kauta mai vei ira na Kalou vinaka oqo. Ni da mai duavata tiko, da mai masuti koya vata tiko. Solia tiko na noda bula vua na veika kece ga me da vakanaravi, vakanuitaki koya tiko na veigauna kece sara. Sega ni guilecava na qase mai United Nations tiko mai Afghanistan. Talatala tukutuku levu, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na veimasulaki, vinaka vakalevu na veitokoni, vinaka vakalevu na veivakabauti, vinaka vakalevu na kaci cecere kacivi kemuni kina na Kalou. Noqu masu me na kalougata tiko na nomuni bula, kalougata na matavuvale, kalougata tiko na veiqaravi, ra vakila tiko na solisoli, na radini, na kalougata ni sota vinaka oqo. Vakadrodroi tiko na uciwai ni bula, na bula na wekamuni, bula na nomuni matavuvale. Ra vakila tiko na lagilagi, na nona veiqaravi tiko na Kalou ena keda maliwa ena siga vinaka nikua. Sa mai vakavinavinaka, sa balavu tu na noda veikidavaki, sa sega ni yalovinaka sara, sa sega ni so guilecava, yalovinaka sa kidavaki. Mai Igiladi sa kidavaki taucoko tiko na tiko kina. Sega ni guilecava na matavuvale vinaka na CRC. Na vinaka vakalevu na dau veimasulaki tiko mai, talatala qase, kei na nomuni matavuvale. Tiko mai Canada, Tia kei na nomuni matavuvale. Lote kei na nomuni matavuvale, vinaka vakalevu sara, veilumi tiko mai. Vinakataka na yalo ni mosita na cakacaka. Sa mai tu cake tiko na nomuni tamata. Tu cake tiko na talai ni Kalou me ra na tukuna tiko na lagilagi ni bula vakalou. Sa vakanuinui vinaka tiko na vu ni cakacaka na ministry CRC, kei na valenilotu, kei na italatala, kei ira kei na matabose me ra na vakalougatataki. Me na lesu tiko na yalo, me ra vakalesui tiko ga vua na Kalou. Na yabaki vinaka, na yabaki vinaka sa tu e matada. Vakabauta na yabaki era na vakila kina na levu ga era tu vavolekati keda. Era na tekivu raica kina na cava na Kalou da qarava. Na veika levu vakarautaka tu o koya. Da vakabulai kina, da vakabauta. Vinaka vakalevu na veimasulaki, vinaka vakalevu tiko na veitokoni tiko mai ena siga vinaka nikua. Aleluya. Vakavinavinaka vakalevu sara vua na Kalou. Ni rawa ni da mai sota tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Kila ni sa sega ni guileca, loma ni matavuvale ni Holiness Revival Fellowship. Da sa mai semati tiko ena siga vinaka nikua. Au sega ni guileca meu na kidavaki kemuni na sema tiko mai. Veimatalotu se veimatavuvale cava ni tiko kina. Rauta ni dau rogoca na gauna vinaka oqo ni sa nanamaki tiko mai kina. Se o sa qai rogoca vakadua, sega ni vakacala ka. Kalou e kauwaitaka na nomu bula. Kila tu na veika e gadrevi na nomu bula. Mo ni rawa ni vakalougatataki kina. Mo rawa ni na wa tu dodomo ni na waraki koya ena gauna sega ni lesu mai kina. Sa vakatau tiko na noda rawa ni kila. Matata vei keda na ka e vinakata na Kalou. Da vakayacora e vuravura. Me rawa ni da qualify kina kei na ilakolako ni bula tawamudu da sa nanamaki kece tu kina ena siga vinaka nikua. Noqu masu me na vakalougatataki iko na Kalou. Kalougata na nomu matabula, na nomu matavuvale. Tou na raica tiko na veika e vinakata na Kalou ena siga vinaka nikua me da na kila vata. Da cakacakataki keda kina. Ni da nanamaki tiko na nona lesu mai na Turaga. Vakavinavinaka vakalevu na vua na Kalou sa veikidavaki. Sa sega ni vula.